Phooj ywg, coj peb los saib txiv Yaj Lis Vaj tus nyuj los tshiab no na. Zoo nraug tiag tiag tus no. Tus no yuav los tus niam nqi zoo nkauj heev na tus no. Txiv Yaj Lis Vaj nyob npab Nam Taib mus Xam Tawb, Pheem Pha na. Nyuj yuav los tshiab tshiab no na, tsis tau nrog ib zaug na. Nyuam qhuav yuav los twb tsis tau noj zaub li. Nyuam qhuav muab hiam noj tau plab tsau taub li no na. Phooj ywg na, tus nyuj no nyuj paub kub tshaj plaws na tus no. Tsis ntev tom ntej no ces peb yuav pom nrau na. Zoo nkauj tshaj plaws, hom nyuj no tsis loj heev na, nrab nrab xwb na. Peb teb chaws no ces hom nyuj no ces laib nrau heev na, cov loj loj tsis tshua muaj ces hom no ces laib nrau heev na. Ntsia tus nyuj ces yeej paub hais tias txaus ntshai heev na nrau. Xim xoo nyiam heev na tus no. Koj tsis muaj da dej sub txiv li. Tsis khoom muab da dej li na. Paub ces ntxhib tiag tiag tus no. Thaij qhov me me no saib, thaum nyuam qhuav coj los tshiab zoo cas hnub puav seb, pub ntuj puav seb ho zoo cas na. Thaij khaws cia tseg tau saib xwb na tus no. Tsis da dej li khaus ib ce heev xav tshiab. Tuaj saib na, ntu puav no peb yuav muab xuab rau peb saib na. Muab xuab rau peb saib seb ho nrau zoo cas na cov phooj ywg sawv daws. Tus no mas thaum nyob tim Hmoob mas tsiv heev na tus no. Ces leej twg yeej nyiam na, muaj coob leej kuj xav tias coj tu tab sis lam hais xwb ces hnub no txiv Yaj Lis thiaj txiav txim siab coj tu txiv Yaj Lis tsev na phooj ywg na. Saib li no na, lwm zaus yog tias ho muaj khi tso nrau no los mam li thaij rau peb saib na.